паянхи тӗлпулу ячӗпе тата мӗнпур ҫуркуннехи уявсемпе тӑвӑллӑ алӑ ҫупса саламлатпӑр! Зарина ташӑ ушкӑнӗ. Ҫак паянхи концерта сире хӑйӗн илемлӗ юррисене парнелет. Юбилей концертӗнче хапӑл тӑвӑр, алӑ ҫупса кӗтсе илӗр Людмила Степанова! Пултаратӑр Игорь Никифоров юрлать. Студия 4012. Ярослав тата Юлиан. Ҫӗнӗ Шупашкар пики, кӗмӗл саслӑ та илӗртӳллӗ чӑн чӑваш пики Вера Никанорова юрлать. Сире юратса. Ҫамрӑк та пултаруллӑ юрӑҫ Андрей Думилин! Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Илем фольклор ушкӑнӗ хапӑл тӑвӑр вӗсене. Лӗпӗш ташши. Зарина Арсентьева ташлать. Тепӗр илемлӗ юрӑ сӑввине те, кӗввине те Людмила Степанова ҫырнӑ. Юрлаканӗ те кам? Людмила Степанова мар, унӑн племянницӑсем Анастасия тата Софья. Сцена ҫине тухакан черетлӗ юрӑҫ вара пӗтӗм тӗнчере иртекен Евровидени конкурсра финалистка пулнӑ Анастасия Егоркина. Чӑваш эстрада артисчӗ Александр Ильин. Танцевальная группа «Зарина». Руководитель Зарина Арсентьева танцует. Илемлӗ юрӑ, манран йышӑнса илсемӗр, туссем, аллисем ҫӳлере. Эй! Аннутам ташлама юрать. Хам та вӑтанап сирӗнтен. Етӗрне саламӗ илсе килчӗ Валентина Кузнецова. Тӑртӑм карта тумӗнче. Нумайччен, нумайччен. Алексей Московский! Салам пултӑр, тӑванӑмӑрсем! Паянхи уяв концерт программине Зарина ташӑ ушкӑнӗ пуҫлать. Ырӑ каҫ пултӑр! сунатпӑр. Айтӑр пӗр-пӗрне паянхи тӗлпулу ячӗпе тата мӗнпур ҫуркуннехи уявсемпе тӑвӑллӑ алӑ ҫупса саламлатпӑр! Ҫак ҫутӑ та илемлӗ залра эпир сире пурсӑра та курма питӗ хавас. Чӑннипех те паян телейлӗ кун, мӗншӗн тесен эсир пурте паян юратса пуҫтарӑннӑ ҫак паянхи концерта. Сире хӑйӗн илемлӗ юррисене парнелет. Юбилей концертӗнче хапӑл тӑвӑр, алӑ ҫупса кӗтсе илӗр Людмила Степанова! Тавтапуҫ пӗрремӗш чечексем те киле пуҫларӗҫ. Ҫырусем те ҫырма пултарать, ҫавӑн пекех кӗтетпӗр. Ну, мӗнех, ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Пурин умӗнче те пуҫ таятӑп паян ҫакӑн пек йышлӑн пуҫтарӑнма пултарнишӗн сире ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятӑп. Черетлӗ юрӑ парне вара сире валли пултӑр, конечно. Ӑҫта-ши эс, савни? Ӑҫта-ши вӑл ҫӳрет? Сана курсассӑн темшӗн тусӑм, юратрӑм эп пӗрле курсан. Анчах та эс туман утӑм, мана еннелле хӗтпе утас. Анчах та эс туман утӑм, мана еннелле хӗтпе утас. Ӑҫта-ши эсӗ халь савниҫӗм, хӗвел каллех ҫӗкленчӗ. Ялан хӗллех ачаш хӗвел, анчах та маншӑн ҫеҫ пӗчченлӗх, санпа чухне кӑна телей. Анчах та маншӑн ҫеҫ пӗчченлӗх, санпа чухне кӑна телей. Кампа-ши эсӗ халь савниҫӗм? Ҫак пурнӑҫра сӑн чаплӑхра сана ҫывӑхрам-ши вара? Тарасчӗ те юратура, ӑҫта тарас-ха хам чуна? Тарасчӗ те юратура, ӑҫта тарас-ха хам чуна? Килсен, килсемччӗ чун савниҫӗм. Сана шыратӑп ывӑнми, курса мана ку сан, тупсан вара ӗмӗр манми, пурӑнасчӗ пӗр-пӗрне савса. Тупсан вара ӗмӗр манми, пурӑнасчӗ пӗр-пӗрне савса. Сана шыратӑп чӗрӗлми, сана саватӑп сивӗнми, сана шыратӑп чӗрӗлми, сана саватӑп сивӗнми. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тепӗр хут тавтапуҫ. Кунтаччӗ. Илӗртӳллӗ те маттур. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Пурне те чечек парнелесен. Кӗмӗл сасла Людмила Степанова алӑ ҫупатпӑр. Маттур! Юлташсем паян пач та вӑтанма кирлӗ мар, кӑмӑлӑрсем пулсан эсир пирӗнпе пӗрле юрлама та, пирӗнпе пӗрле ташлама та пултаратӑр айккисене тӑрса. Ҫавӑнпа та ҫуркуннехи уявсем ҫывхарса килеҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмсем ҫӗкленеҫҫӗ. Пӗрле юрлатпӑр, пӗрле ташлатпӑр. Людмила Степановна юбилей ячӗпе саламлама унӑн тус-юлташӗсем килсе ҫитнӗ, вӗсенчен пӗри. Вӗсен ыран концерт кӑмӑл пулсан кайса курма пултаратӑр. Игорь Никифоров юрлать. Ҫӑлтӑрсем сӳнсессӗн ир-ине Тухап эп каллех инҫе ҫула. Ҫемӗртлек ҫеҫке ҫурас чухне Ҫаврӑнса эп ҫитеп каялла. Уйӑхсӑнать ҫут кантӑкран ыйӑхсӑр каҫ. Пирӗн паян, пирӗн паян эсӗ калаҫ, пул каласра вӑхӑт. Чун савни ку тӗрӗк мар, ырӑ Сыв пулашап, сыв пулашап, шуҫӑм килет, уйрӑлмалла. Эс ан кӳрен, пурнӑҫ ҫапла, пурнӑҫ ҫапла. Ҫӑлтӑрсем сӳнсе пӗтнӗ. Игорь Никифоров. Да, да. Игорь Никифоров, матур. Юлташсем, вот пурнӑҫра тӗлӗнтермӗшсем нумай пулаҫҫӗ. Ак, Пӗр самант пулса иртнӗ ҫапла шкулта. Математика учителӗ Иван Иванович ачасенчен таблица умножения ыйтать тет. Ачасем вара таблица умножения пӗлмест математика, пурте пуҫӗсене чикнӗ те шӑп-шӑпӑрт лараҫҫӗ тет. Юнашар класра вара чӑваш чӗлхи урокӗ. Чӑвашла пурте пӗлеҫ. Ҫавӑнпа та Шӑхӑраҫҫӗ, чупаҫҫӗ, тапӑртатаҫҫӗ кӑна тет, никама та итлемеҫҫӗ тет, вӗҫтерсе кӑна ҫӳреҫҫӗ тет. Иван Иванча юнашар класра нормально, йӗркеллӗ математикӑна ертсе пыма чӑрмантараҫҫӗ тет. Иван Иванчӑн ачасенчен математика вӗрентмелле, таблицу умножения ыйтмалла. Ачисем вара юнашар класра чупаҫҫӗ, шӑхӑраҫҫӗ, тапӑртатаҫҫӗ кӑна тет. Математика урокне ертсе пыма чӑрмантараҫҫӗ. Хальхи Иван Иванович тарӑхсах ҫитрӗ тет. Ара, мӗн тумалла? Хӑйӗн класӗнче ачасем пурте шӑпӑрт лараҫҫӗ, юнашар класра вара ҫухраҫҫӗ, кӑшкӑраҫҫӗ, тапӑртатаҫҫӗ кӑна тет. Ниҫта кайса кӗме ҫук. Хальхи учитель тарӑхса карӗ тет Иван Иванович. Юнашар класа карӗ тет те, юнашар класа. Чи хытӑ кӑшкӑраканнине, чи хытӑ ҫухраканнине, чи хытӑ чупса ҫӳрекенне хӑлхинчен ярса пӗрсе илчӗ те хӑйӗн класне илсе килсе кӗтессе тӑратса хучӗ тет. Ачасем шӑп-шӑпӑрт лараҫҫӗ тет. Математика урокӗнче юнашар класра вара тата шӑпрах тет халь. Унччен те пулмасть, пӗр пӗчӗк ача алӑкран шак-шак-шак-шак-шак шаккарӗ тет те класа кӗрсе тӑчӗ тет. Иван Иванович, каҫарӑр та тархасшӑн. Эсир пирӗн учительницӑна каялла параймастӑр-ши тет. Алӑ ҫупӑр-ха, алӑ ҫупӑр ҫав учительсене! Людмила Степановӑна саламлаҫҫӗ унӑн пӗчӗк племянникӗсем. Алӑ ҫупса хапӑл туса вӗсене хавхалантаратпӑр. Студия 4012. Ярослав тата Юлия. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá, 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 tchá. É isso aí, galera. Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchu, tchá, tchá. explodiu, o Tocantins já bombou. No Nordeste as mina faz o verão vai pegar. Então faz o tchu tchá tchá que hoje vai ser. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá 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 tchá. Студия 4012. Ярослав тата Юлия. Вопросом, тем обучение сцены тухма ыйтатпӑр. Еще раз на сцену под бурные аплодисменты приглашаем. Студия 4012. Людмила Степановна племянникӗсем. Ярослав тата Юлия. Маттур! Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑ-тӑвӑллӑ алӑ ҫупса хапӑл тӑватпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкар пики, кӗмӗл саслӑ та илӗртӳллӗ чӑн чӑваш пики Вера Никонорова юрлать. Сире юратсам! Хӗвел тухрӗ сарса ҫунатне, сапрӗ хӑйӗн вӗри хӗлхемне. Ман савни укӑлча умӗнче, тытнӑ ҫӗнӗ сӗрме купӑсне, шӑпчӑк пек шӑрантать кӗввине, пӑлхатать ман ачаш чӗрене. Шӑпчӑк пек шӑратать кӗввине, пӑлхатать ман ачаш чӗрене. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, Тек савниҫӗм савни, эсӗ ман. Ҫапла вара сирӗнпе Сӗмӗркукӑль сасси итлерӗмӗр. Людмила манӑн чи ҫывӑх хӗр тантӑш. Эпӗ ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Сире те ҫавӑн пекех Людмилӑна саламлама, пире курма килнӗшӗн питӗ тавах. Тепӗр юрӑ парни. Вера Никанорова! Вера Никанорова! Ҫӗнӗ Шупашкарти топ-модель! Спасибо. Шляпки где-то? Алӑ ҫупӑр, алӑ ҫупӑр. Артистсем алӑ ҫупнине питӗ юратаҫҫӗ, уйрӑмах. Ну, тӑванӑмӑрсем, Хӗрсем, анлӑтанӑр, ташлама та пултаратӑр, каччӑсем вара хӗрсене алӑ ҫупса ташлаттар. Мӗншӗн тесен хӗрсен чунне ҫунтаракан каччӑ сцена ҫине тухать. Унӑн юррисем республикӑра палӑрчӗҫ питӗ хӑвӑрт хушӑра. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем те, яшсем те, хӗрсем те пурте ӑна кӑмӑлласах итлеҫҫӗ. Ҫамрӑк та пултаруллӑ юрӑҫ Андрей Думилин! пӗрле эпир ялан. Пурман хитре те ырӑ ӗмӗт, вӑл пурнӑҫланӗ санпала. Сана сарӑлтан куҫкесӗ, тухса каҫхи ҫӳл тӳпене. Ҫапах та маншӑн килнӗ эсӗ, ҫак тӗлӗнтермӗш ҫӗр ҫине. Ак эпӗ те тинех тутантӑм, чӑн юрату вӑй-хӑватне. Ак эпӗ те тинех ӑнлантӑм, кам ӑраскалӑм пулнине. Спасибо, Здорович. Спасибо, дорогой лучше, добрый вечер, Шупашкар, перевел вас на первый самой картине. Товал, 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 Спасибо. Ну, мне было на президент. А когда вӗренсе нумай тухса ташлама пултарам. Чӑваш пикисем ташла пӗр-пӗрне пӗрле санавла най-най, най-най, и типа най-най. Танцуют все. Подварда пуҫта, саргаччы нумай, эс ташӑ каҫне ҫутмансӑр ан кай. Най-най, на-на-на-най, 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 най-най, Саркаччӑ нумай, эс ташӑ каҫне ҫутмансӑр ан кай. Най, най, на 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 най, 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 на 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 най. Андрей Думилин! Спасибо. Андрей Думилин! Маттур! Най, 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 най! На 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 най! Най, най! Андрей Думилин, маттур! Юлташсем, каларӑмӑр ӗнтӗ паян тӗлпулу ахаль тӗлпулу мар, паян ҫуралнӑ кун тата хӑйӗн юбилей концертне йӗркеленӗ Людмила Степанова. Апла пулсан, айтӑр тепӗр хутчен пурте пӗрле тӑвӑлла алӑ ҫупса саламласа сцена ҫине йыхравлатпӑр уяв хуҫине ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр! Людмила Степанова! Саламланӑшӑн тавтапуҫ. Ехренов. Калаҫ манпа, калаҫ, каҫхи шӑплӑхра калаҫ манпа, калаҫ. Сан куҫусенче мӗн-ма юхать куҫҫуль, туяттӑм уйрӑлу килессе, туять. Кала мана, кала, мӗнле пулсан кала, мана валли те пултӑр санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗнле пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Юханшыв юхать хӑйӗн юххипе, илӗртет чӗнет, эсӗ ҫук ҫӗре. Пултарӑн пулсан, каҫарсам мана, хӑвара пӗрле илсе кай, илсе кай. Кала мана, кала, мӗнле пулсан кала, мана валли те пултӑр санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗнле пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. манпа, калаҫ. Сан куҫусенче мӗн-ма юхать куҫҫуль, туять пуль уйрӑлу килессе, туять. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, мана валли те пултӑр вырӑн санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Саламлатпӑр! Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Пӗтӗм тӑван, тӑвансем хӑват. Пулӑшӑр ӑна, пулӑшӑр, чечексем илме пулӑшӑр. Тавтапуҫ. Тӑванӑмӑрсем, паян пирӗн пата килсе ҫитрӗҫ Канаш администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗ. Людмила Степановнӑн ентешӗсем. Тархасшӑн икӗ минут пар-ха. Юрать, юрать. Люда, калар-ха, эсӗ ҫавӑн пек илемлӗ, уверенный хӗрарӑм мӗнле пултӑр? Мӗн пулӑшрӗ сире? Мӗн пӗчӗкрен. Уверенный пулма. Тархасшӑн, йышӑнса пиртен кӗр, сире сывлӑх, пурнӑҫра тата малалла утма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Людмила Степановна просто певица мар, вӑл юрӑҫ мар. Уверенный хӗрарӑм тата представитель компании Avon. Компания вручается диплом Степанову Людмиле, победителю серебряного уровня программы Avon Club Premium. Региональный Эйвон больше, чем красота. Эйвон, Эйвон. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Володя тата Инна епле тытӑнса пулмалла. Тавтапуҫ сире пурне те. Пӑлхава илтӗр тесе аппаратне те ҫакса килнӗ-ха. Алӑ ҫупӑр, алӑ ҫупӑр, Эйвон. Сан ҫине пӑхса савӑнатпӑр паян. Канаш район администрацийӗн управленийӗ Санкт-Петербургпа икӗ пиллӗк паллӑ лартса паллӑ тӑвать. Ҫыртса илсе пӗр Всем тӑван район ятне ҫӳле ҫӗкленӗшӗн, чӑваш эстрадине хӑйӗн юррисемпе пуянлатнӑшӑн тав тӑватпӑр сана. Юрла, Людмила, эс, юрла, хапӑл тӑвайс сана залра. Чун витӗр тухнӑ сӑмахсем пире те ҫывӑх-ҫке вӗсем. Пуҫне таять халь Канаш ен, тет мухтансан та намӑс мар. Савӑнать санпа ҫуралнӑ ял, ачалӑх иртнӗ Энтрияль. Илемлӗ уҫӑ сассупа юрла, Людмила, эс, юрла. Ҫут ҫӑлтӑр витӗр сукмакпа утсам хӑюллӑн малалла. Тавтапуҫ сана. Ҫулта Канаш район паллӑ ҫыннисем ҫинчен энциклопеди кӗнеки пичетленсе тухрӗ. Ҫак кӗнекере санӑн яту та пур. Савӑнатпӑр санпа, мухтанатпӑр сана, санпа тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав эп хамӑн Канашран пулнӑ май питӗ савӑнатӑп. Канаш енсене пе мухтанатӑп. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав вӗсене ҫакӑнта мана сцена ҫине тухса саламланишӗн хам та ҫухалса кайман хумханатӑп. Людмила Степанова, тепӗр хутчен тӑвӑллӑ-тӑвӑллӑ алӑ ҫупатпӑр. Аку, пӗр япала калам-ха, кунта пирӗн Эйвенсем пур. Алӑ ҫупӑр-ха вӗсене, алӑ ҫупӑр. Пӗрре студент пулнӑ чухне хӗрсем, а, леш, каталогсем пӑхса лараҫҫӗ те, Эйвен пӗр профессорӗ очкипе килчӗ те, ара, журналӗсене уҫса хунӑ, Авон тесе ҫырнӑ журналсем тет. Вот, Авон, Авон. Вот ҫавӑн пек Авон, Эйвон вӑл. Алӑ ҫупӑр, Эйвон. Больше, чем красота. Илемлӗ пулас тесессӗн айван мар, айван мар, Эйвон, ҫав пек тӗрӗс вуламалла. Эйвон туянӑр, илемлӗ пулас тесен. Илӗртӳллӗ те чипер, мӗншӗн тесен вӑл Эйвонпа усӑ курать. Людмила Степанова. Мӗнех питӗ пысӑк ҫавӑнпа та эп ҫакӑ юрӑ парнине хамӑнне пӗтӗм Канашран килнӗ халӑха саламласа юрӑ парни пултӑр. Сире валли те, пурин валли те пулать. Ан кулянӑр, пур район валли те паян юрлатпӑр. Тархасшӑн, юрӑ парне. Ку юррине хам ҫырса кӗвӗленӗ сӑмаххисем те кӗвви те хамӑн. Ытларах паян юрлакан юрӑсем хам ҫырса кӗвӗленӗ юрӑсем. Ну, мӗнех кайрӑмӑр. Лӑпкӑн юр ҫӑватчӗ, тухса тӑтӑм куҫ умне. Ӑшшӑн-лӑпкӑн та йӑлтӑлтӑ ман пулам-ши тесе. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сана та, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сана та, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Пӗлменччӗ пурнӑҫ ҫунса, юратсан ҫунат паруса, тӗл пулатпӑр, уйрӑлатпӑр, кӗҫӗнни ялан тӑратпӑр. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Пурӑнас тесе ӗҫлетпӗр, вӑхӑт ҫук тесе васкатпӑр. Сана тусӑм чарӑнсамччӗ, куҫӑмран мана пӑхсамччӗ. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Ытармасӑр пӑхатӑп, тем калаҫнӑ-ҫке сӑнатӑп, юратӑп тесе калатӑп, чӗрене ма ҫунтаратӑп. Паян хӑпараҫҫӗ те хӑпараҫҫӗ. Ку вара чисти хамӑр ялсем. Шывӑлхинчен чӑвашла килет, Энтриел Канаш районӗнчен. Светлана тоже хамӑр ял. Хамӑр ялсем килнӗ паян ытларах питӗ пысӑк. Ҫакӑн пек илемлӗ Эпир те Канаш районӗ. илемлӗ чечек ҫыххисем пӗтӗмпех сире валли вӗсем паян. Большие Алӑ Яниково ҫупнисем те. Урмарский районтан терӗҫ ал ҫумӑр халех, Николай. Куда Большой Яниковӑран? Большой Яникова мар, Шибулаттинчен. Алӑ ҫумӑр халӗ. Ну, мӗнех, чечек парнелекенсене пурне те ҫӗре пуҫтаятӑп, тавтапуҫ. Чечекпе пӗрлех тӑвӑл алӑ ҫупнисем те сирӗншӗн янӑраччӑр. Паян Людмила Степановна саламлама килсе ҫитнӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Илем фольклор ушкӑнӗ хапӑл тӑвӑр вӗсене. ялӗнче Илем ушкӑна ҫӳрекенсем Людмила Степановӑна пӗтӗм чун-чӗререн юбилей ячӗпе саламлатпӑр! Ҫитӗнекеншӗн хӗвел хӗвелӗ ялан ҫиҫсе ҫутатса тӑтӑр. Турри панӑ кун-ҫулне вара ырӑ сывӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ ирттерме пултӑр. Ун ячӗпе саламласа юрӑ парнелетпӗр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Илем фольклор ушкӑнӗ. Тав сире! Ҫуркуннепе йывӑҫ-курӑк чӗрӗлет, ешерет, кайӑк-кӗшӗк вӗҫсе килет, лӗпӗшсем те вӗҫме пуҫлаҫҫӗ. Лӗпӗш ташши. Зарина Арсентьева ташлать. Маттур! Тепӗр хутчен сцена ҫине тӑвӑлавлӑ ҫупса илчӗ халӑх ташши. Маттур! Браво! Тем туса ташлаҫҫӗ те хӑлаҫланаҫ, хӑлаҫланаҫ, ним те ӑнланмасть эпӗ ӑнланатӑр-и? Ӑнланмасть, блин, ӑнланмасть, нал шӑпан вӗт. Хитре, хитре, лайӑх, лайӑх. Вот, юлташсем, ҫак сцена ҫине тухакан тепӗр илемлӗ юрӑ сӑввине те, кӗввине те Людмила Степанова ҫырнӑ юрлаканӗ те кам? Людмила Степанова мар, унӑн племянницӑсем Анастасия тата Софья. Анастасия тата Софья. Маттур ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑк юрӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Сцена ҫине тухакан черетлӗ юрӑҫ вара пӗтӗм тӗнчере иртекен Евровидени конкурсра финалистка пулнӑ Анастасия Егоркина. Анастасия Егоркина. Зорькина. Ҫав пек пултаруллӑ ҫамрӑк юрӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Чӑннипех те илемлӗ те маттур, мӗншӗн тесен вӗсем чӑн чӑваш пикисем. Юлташсем эсир ывӑнмарӑр-и-ха? Хыҫалтисем антракта васкаҫҫӗ пулмалла. Ҫук, ывӑнман пулсан вара васкамастпӑр, сире валли илемлӗ юрӑсем шӑрантарать. Паянхи уяв хуҫи сире хӑнана йыхравлаканӗ Людмила Степанова! Сире валли халӗ ҫӗнӗ юрӑ «Пурнӑҫ шӑпи» ятлӑ. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ тӳпере, Канӑҫ ҫук-ҫке маншӑн пӗрре те. Мӗншӗн пурӑнатпӑр тӗнчере? Тен, ҫакна никам та пӗлеймест. Сурансем пек хытӑ сурсан та, Кун-ҫулсем иртсе кайсассӑн та, Юрату сӳнмерӗ чунра. Эсӗ мана мантӑн пулсан та, Пурӑнап-ха эпӗ сансӑр та. Ҫитӗнеҫҫӗ чечексем пӗрре, Татрӗҫ те вӗсен кун-ҫул пӗтет. Ҫӗннисем ҫӗкленӗҫ ҫӗнӗрен, Вӗсене те ҫав шӑпа кӗтет. Сурансем пек хытӑ сурсан та, Кун-ҫулсем иртсе кайсассӑн та, Юрату сӳнмерӗ чунӑмра. Эсӗ мана манӑн пулсан та, Пурӑнӑп-ха эпӗ сансӑр та. Ҫуралать те ҫитӗнет этем, ӳстерет пӑхса ачисене, ватӑлса ҫитет пӗр килене, шутлама пуҫлать кунӗсене. Сурансем пек хытӑ сурсан та, куҫусем иртсе кайсассӑн та, юрату сӳнмерӗ чунра. Эсӗ мана мантӑн пулсан та, пурӑнап-ха эпӗ сансӑр та. Сурансем пек хытӑ сурсан та, куҫусем иртсе кайсассӑн та, юрату сӳнмерӗ чунӑмра. Эсӗ мана мантӑн пулсан та, пурӑнап-ха эпӗ сансӑр та. Сурансем пек хытӑ сурсан та, куҫусем иртсе кайсассӑн та, юрату сӳнмерӗ чунӑмра. Эсӗ мана мантӑн пулсан та, пурӑнап-ха эпӗ сансӑр та. Сурансем пек хытӑ сурсан та, куҫусем иртсе кайсассӑн та, юрату сӳнмерӗ чунӑмра. Эсӗ мана мантӑн пулсан та, пурӑнап-ха эпӗ сансӑр та. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, ҫӗре ҫитиччен кайма пуҫ. Людмила Степановна саламлама. Тепӗр подруга килет. Тус-юлташӗсем Эпир сана манман. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех паян пирӗнпе пӗрле Канаш администрацийӗн ӗҫӗсене йӗркелесе пыракан Татьяна Сергеевна та пирӗнпе пӗрле алӑ ҫупӑр-ха ӑна сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тӑвалла-тӑвалла алӑ ҫупса. Канашсем, ентешсем! Маттурсем! Канашсене тата тӑвӑнрах алӑ ҫупмалла. Кунта пури канашсем пуҫтаран эсир. Мӗншӗн Леонид пире чӗнмест сцена ҫинче шутлӑларах пӑрҫа кӑнтахаль? Пирӗн ҫакӑнта Людмилӑпа паян ҫакӑн пек тӗспе пӗрле пулмалла пулнӑ пулмалла. Чӑнах та юбилей пуль, чӑнах та паян пысӑк уяв. Людмила Канаш тӑрӑхӗнчен килнӗ пӗтӗм сирӗн ентешсем, Шаккӑл енчен те Шывӑлкасем, Энтрияльсем терӗмӗр. Кӑшнаруйӗ те, Атнашӗ те пирӗн паян сирӗнпе пӗрле ҫакӑнта халӑхпа пӗрле савӑнса сире уяв ячӗпе телей сунасшӑн. Творчествӑра яланах ҫитӗнӳсем пулса пыччӑр. Пирӗн тутарсенни пек ӗнтӗ Европа шайӗнче эстрада ӗҫӗсем пулсах пыраймаҫҫӗ те пуль, но ҫакна эпир малалла пулаях пуль тетпӗр. Леня питӗ лайӑх итлет. Чӑнах та пулать, наверное. Чӑвашсем эпир яланах маттур, канашсем пурӑнсан вара чӑвашсем пирӗн пурӑнаҫҫӗ. Халӗ ирӗк парсамӑр Людмила Георгиевна глава администрации Владимир Николаевич Степанов ячӗпе тав ҫырӑвне вуласа пама. Уважаемая Людмила Георгиевна, администрация Канашского района Чувашской Республики горячо и сердечно поздравляет вас с юбилеем. Приветствуя вас в столь знаменательный день, выражаем вам огромную благодарность за плодотворную творческую деятельность в области эстрадного искусства и большой личный вклад в развитие культуры Канашского района и Чувашской республики. От всего сердца желаем крепкого здоровья и счастья, мира и добра, дальнейшего процветания, претворения в жизнь намеченных планов, благополучия и душевного тепла вам и вашим близким. С уважением, глава администрации Канашского района Владимир Николаевич Степанов. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав мана хисеплесе килнӗшӗн. Хӑвӑр юрӑрти пек яланах пултӑр сирӗн ҫуркунне чӗрере те, пурнӑҫра та эпир сире юрататпӑр, эпир сире хисеплетпӗр. Канаш тӑрӑхӗнче курма сире яланах хатӗр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Уяв ячӗпе туссем, канашсем пурӑнсан, чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, ҫапла-и? Тавтапуҫ. Канашсене ҫӗрӗнчен пуҫ таятӑп. Тавтапуҫ хисеплесе килнӗшӗн. Тавтапуҫ. Ну, мӗнех вара. Тепӗр юрӑ саламӗ те ан ҫитӗнет иккӗмӗш отделени пӗтӗмпех сире валли пулать. Канашсемшӗн саламлаҫҫӗ канашсем. Ман вӗсене те хисеплесе юрӑ парнисем парнелес килсех тӑрать. Эп вӗсемшӗн мухтанатӑп, пуҫ таятӑп, хисеплетӗп, юрататӑп. Канашсем, сире валли! Юратсан телейлӗ теҫҫӗ. Ку юррине те хамах ҫырса кӗвӗленӗ. Эп юратрӑм та анчах телейне те тупаймарӑм. Куҫҫульне кашни кунах. Ун пек ан пултӑр, конечно, пурнӑҫра, но мӗнех, вӑл пурнӑҫ. Юратать тесе калатчӗ, яланах асра тытса. Анчах темшӗн манса кайрӑм юратушӑн ҫуннине. Юратма пӗр пӗлеймерӗм, ҫаврӑнать ҫунать чӗре. Иртнине тен тавӑраймӑн, суранланчӗ пуль чӗре. Юратсан телейлӗ теҫҫӗ, юраттӑм та анчах телейне те тупаймарӑм. Куҫҫульне кашни кунах юратсан телейлӗ теҫҫӗ, юраттӑм та анчах телейне те тупаймарӑм. Куҫҫульне кашни кунах. Кулусем хитре пулатчӗҫ. ушкӑнӗ. Тӑвӑлла алӑ ҫупса хапӑл тӑватпӑр вӗсене. Ури тӑвата пулать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Илем фольклор ушкӑнӗ. Илем фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи баянисчӗ Людмила Танькова, ертӳҫи вара Эльвира Николаевна. Чӑваш тава тивӗҫлӗ искусство ӗҫченӗ. Мӗне маттурсем, мӗне маттурсем. Тӑванӑмӑрсем, иккӗмӗш пайӗ пуҫланчӗ. Сирӗн куҫсене пӑхсассӑн тата та савӑнӑҫлӑрах пек туйӑнать. Сирӗншӗн янраҫҫӗ мӗнпур илемлӗ юрӑсем. Юрлаканӗ Людмила Степанова. Хавал тӑвӑр! Ларса ӳстетӗм шурӑ хура, Хурлакаши пулчӗ ырлака. Эп сана чунтан савса тус-тура, Ырлакаши пулчӗ саванни. Эп сана чунтан савса тус-тура, Ырлакаши пулчӗ саванни. Управашкӑн телее пӗлмерӗм, Куҫӑмран ҫухалнӑ савнине. Мӗншӗн, мӗншӗн ан каях темерӗм, Пулӑшу ыйтмарӑм хуранран. Мӗншӗн, мӗншӗн ан каях темерӗм, Пулӑшу ыйтмарӑм хуранран. Шухӑ ҫилӗ вӗрете лӑпланӗ, Юрла хӗлӗ килнӗ хунӑшана. Ҫын сӑмахӗ тухӗ те лӑпланӗ, Сивӗнмӗ чӗрем ҫавӑншӑна. Ҫын сӑмахӗ тухӗ те лӑпланӗ, Сивӗнмӗ чӗрем ҫавӑншӑна. Лантайса ӳстертӗм шурӑ хура, шурӑ хурӑн хурланман юрла. Эп сана чунтан савса тус-турӑм, савна тусам таврӑн каялла. Эп сана чунтан савса тус-турӑм, савна тусам таврӑн каялла. Эп сана чунтан савса тус-турӑм, савна тусам таврӑн каялла. Эп сана чунтан савса тус-турӑм, савна тусам таврӑн каялла. Эп сана чунтан савса тус-турӑм, савна тусам таврӑн каялла. Тавтапуҫ. Отдел Финстрой хӗресене чун-чӗререн саламлатӑп. Отдел Финстрой Чебоксары аплодисменты. Алӑ ҫупатпӑр вӗсене. Халӗ тата тепӗр черетлӗ юрӑ парне ку. Юрӑн авторӗ пирӗн Канаш районӗнченех, Кӑшнаруй ялӗнчен Надежда Силпи. Ӑна саламласа юрӑ парни пултӑр. Юрату, юрату. Надеждӑна кайран чӗнетпӗр ҫакӑнта сцена ҫине юрӑ хыҫҫӑн. Кайрӑмӑр! Ҫав пек хаваслӑ юрӑ сӑвӑсем ҫырать вӑл пирӗн. Надежда Сильви хӑй тухнӑ ҫуралнӑ кун торчӗпе. Салам пурне те ырӑ каҫӑ малалла тӑсӑлтӑр. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, канашсем пирӗн ентешсем манпа пӗрле сцена ҫине тухса мана кӑштах пулӑшнӑшӑн тесшӗн. Людмила, тавах сана куракансенчен пире ҫакӑн пек илемлӗ те пысӑк уяв парнеленӗшӗн. Уйрӑмах, паллах, сӑвӑ авторӗсенчен пирӗн юрӑсене халӑх патне илсе ҫитернӗшӗн. Куракансене каласа парам, ҫак юрра Альбина Саррипе тавлашмалла юрлатчӗҫ. Паян ҫак юрра вара Людмила сире парнелерӗ сцена ҫинче. Тӗрӗссипе каласассӑн Альбина Саррипе Людмила Степанова творчество ҫулӗ ҫине эп ҫырнӑ сӑвӑсемпе чӑн малтан тухнӑ. Халь савӑнатӑп, Людмила Степанова хӑех хитре сӑвӑсем ҫырать, кӗввине те кӗвелет, савӑнатӑп. Ҫавӑнпа та чи малтанах вара чи чечек шурӑ чечек ҫыххи парнелетӗп. Ытахальтен мар, Людмила, санӑн малашне сӑвву юррусем таса та ҫутӑ пулччӑр. Ильха тархасшӑн ҫакна сӑввине чечек ҫыххине тата пӗлетӗр-и, мӗн каласа парас тет? Тата, тата тутлӑ чечек ҫыххи. Акӑ вӑл курӑр-ха. Пӗлетӗр-и, мӗн чухлӗ шырарӑм? Ку куракансен чӗри. Людмила, киле ҫитсен паян ҫемьепе, тӑвансемпе ҫавра сӗтел хушшине ларса ҫак уява аса илме, аса илме сана ҫакӑнта уява пухӑннисем, куракансем мӗнле хытӑ юратнине ал ҫупса пӗлтерӗр-ха тархасшӑн. Тата ҫакна каласа хӑварас килет, ыйтас килет, тӑванӑмсем, кураканӑмсем, мана ӑнланатӑр пуль тесе шутлатӑп. Халӗ пурте илемлӗн, ӑшшӑн, хӗрӳллӗн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кашни ал тупанӗ ҫинчи савӑнӑҫа пӗр-пӗрне парнелер-ха. Ку питӗ кирлӗ самант. Хыттӑн, ӑшшӑн, Тӑванӑмсем, халӗ вара ҫак ӑшӑ салампа эпир саламлатпӑр концерта ертсе пыракана Леня, сана, мӗншӗн тесен никам та ҫакна калас ҫук, тавах сире, хитре уявшӑн. Халӗ каласа Ах, тутлӑ-ҫке ҫуркунне пулни, телей пултӑр, ӑнӑҫу телей пулни те. Уяв ячӗпе сире ырлӑх-сывлӑх телей, юрататӑп сире, тавах. Сӑвӑҫсем ҫавӑн пек вӗсен чипер те хитре калаҫма пӗлеҫҫӗ, ҫавӑн пек алӑ ҫупса тӑрӑр-ха Надежда Кузьмине. Халӗ вара кунта ман шкул коллективӗ Александра Антоновна, манӑн классный руководитель та пӗр хушӑ пулса ҫавӑн пек вӗт. Ага, эпӗ Энтриялӗнчи вӑтам шкулта вӗреннӗ, вӗсем мана вӗрентнӗ, ҫул ҫине кӑларнӑ ҫавӑнпа та эп вӗсемпе мухтанатӑп, питӗ пысӑк тав вӗсене. Людмила мӗн ачаран юрра-ташша питӗ хавас пулнӑ. Пурне те вӑл юрӑ-ташӑпа савӑнтаратчӗ. Эпир ӑна питӗ килӗштеретпӗр, кашни концертне килме тӑрӑшатпӑр. Паян пӗрремӗш ретре тата вунвиҫҫӗмӗш ретре пирӗн шкул коллективӗ кунта килнӗ. Вот анчах-анчах. Ҫак чечек букечӗ пек хитре илемлӗ пул, нихӑҫан та ан ватӑл. Халь вӑл икӗ пиллӗклӗх вӗренчӗ пулас пулсан та, эп унӑн вӗрентекенӗ паянхи кун та ӗҫлеп. Манашкал 50 ҫул тата ташламалла пултӑр, юрламалла пултӑр ҫак сцена ҫинче. Ан ватӑл. Русский язык и литература преподавателӗ пулса ун Тавтапуҫ пурне те мана саламланӑшӑн. Здравствуйте! Ҫак Людмила Геннадьевнӑна эп пӗлни, Георгиевнӑна пӗлни эп 30 ҫул мана паллать ҫывӑха тесе тухрӑм. Паллатни-ха. Поздравляю. Тавтапуҫ. Палласа илтӗм, илтӗмех тахҫанах курман пулсассӑн та. Эп шутламанччӗ кунта сире тӗл пуласса ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире саламланӑшӑн. Пурне те ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятӑп сире. Тавтапуҫ. Людмила Степановна тата мӗнпур куракана саламласа илемлӗ юрӑ парнелет Александр Ильин. Чӑваш эстрада артисчӗ Александр Ильин. Ҫӗнӗ вечер ҫак кӑмӑла ҫакӑнта сире курмастӑп. Ну, Алла Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та пултар малалла. Ҫумӑр та ҫӗре, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн чуна пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн чуна пӳлме уйрӑлу. Телее упра, чунсене сыхла, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, ҫумра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑвап, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Тавтапуҫ ҫав тери кӑмӑллӑ чӑннипех те сирӗн лайӑх ырӑ кӑмӑла ҫав пекех вӑхӑта тытса тӑмасӑрах тепӗр хӑйне манерлӗ юрӑ парнелесшӗн юр ячӗ ӗмӗр ирттерер савӑнса. Авлансан тархасшӑн. Но панӑмӑрсем пуринче ташлаҫҫӗ, пуринче ташлаҫҫӗ. Авлансан пурте пӗрле! Ӗмӗр ирттерер савӑнса, пӗр-пӗрне чунтан сума туса, тӑван юлташа чысласа, аттеннесене юратса, эх, чунӑм мӗншӗн хурланать? пуль? Ия. Вӑт шутласа пӑхӑр-ха. Халь типӗ вӑхӑчӗ пырать, типӗ вӑхӑчӗ. Вырӑсла мӗнлеччӗ-ха вӑл типӗ? Типӗ. Сас мар йӗркеллӗ пул-ха, мӗнле сас тухха? Пост, вот вӗсем тӗрӗс калаҫҫӗ, пост пулать вӑл. Артуза сухха тет пӗри калать. Вӑт, юлташсем, ҫак тип вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ калаҫҫӗ. Уна ҫиме юрамасть, кун пек тума юрамасть, кун пек жирный ҫиме юрамасть, кунта кайма юрамасть тесе. Вӑт калӑр-ха мана чӑннипе эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр пулсассӑн. Ҫак типӗ вӑхӑтӗнче чӑтма йывӑр хӗрсем патне кайма юрать-и? Эс тата ҫам вӗренес пачӑшкӑ, что ли? Библинче те ҫырман ӑна. Ара, чӑннипе калӑр-ха, юрать-и, юрамасть-и? Пӗри калать юрать тет, тепри юрамасть тет. Вот ҫав пек ыйткалатӑп та, пурте тавлашса лараҫҫӗ. Юрать, юрамасть, юрать, юрамасть. Эп сире ӗненмест-ха. Вот ҫавӑн пек вара тытрӑм та пачӑшкӑ патне кайтӑм. Карӑм та пачӑшкӑ патне, пачӑшкӑран ыйтрӑм. Хисеплӗ пачӑшкӑ те, ӑнланӑр-ха. Чӑтма май ҫук те, тип вӑхӑтӗнче хӗрсем патне кайма юрать-и, юрамасть-и те. Ия. Вара пачӑшкӑ мана ҫавӑн пек хуравларӗ. Итле-ха, ывӑлӑм, тет. Тип вӑхӑтӗнче хӗрсем патне кайма юрама юрать те, анчах та жирный хӗрсем патне кайма юрамасть те. А мӗн тӑван ӗнтӗ? Ҫавӑн пек калаҫ те вара. Хытканнисем патне кӑна ҫӳреп. Ара, ҫыннӑ юрамасть тип вӑхӑтӗнче. Алӑ ҫупӑр-ха ҫав пачӑшкӑсене. Тем те пӗлеҫ, тем те пӗлеҫ, ҫав пӗлеҫҫӗ вӗсем. Каларӑм ӗнтӗ, ҫуркунне чечексем ешереҫҫӗ, симӗс ҫурӑлаҫҫӗ. Йывӑҫ-курӑк ешерет, лӗпӗшсем те вӗҫме пуҫлаҫҫӗ кӗҫех. Ҫавӑнпа та сире валли илемлӗ ташӑ. Специально подарок для Людмилы Степановой от шоу-балет «Зарина». Танцевальная группа «Зарина». Руководитель Зарина Арсентьева танцует. ҫеҫкере сирень, Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Илемлӗ юрӑ, манран йышӑнса илсемӗр, туссем, аллисем ҫӳлерех. Эй! Ан вӑтан, ташлама юрать. Хам та вӑтанап сирӗнтен. Эй, оп! Ҫӗмӗн ҫеҫкере ҫеҫкере сирень, Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗм тыткӑна манӑн чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑм ман ҫине, Илтӗм тыткӑна манӑн чӗрене. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫ, уйӑх ҫутатать, Ман умра тӑран чунӑм савӑнать. Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман телей ҫӗр ҫинче пур-ши? Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман телей ҫӗр ҫинче пур-ши? Канашсем! Hey! Салам! Аван-и? Савнӑҫӑм савни эс ӑҫта? Юрататӑп питӗ эп сана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫумма, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫумма, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Ҫӗнӗ юрланать, юрланать сирень, Шишкисем тӑкӑнса пӗтнӗрен. Чунӑм хурланать сирень ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чунӑм хурланать сирень ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Маттурсем! Эй! Манпа пӗрле! Ҫӗмӗр ҫеҫкере ҫеҫкере сирень, Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умра иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Ыйтатӑп кӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Ыйтатӑп кӑна ҫамрӑк чӗрене. Спасибо! Пурте пӗрле! Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Ыйтатӑп кӑна ҫамрӑк чӗрене. Таврапуҫ! Ҫитет, ҫитет, ҫитет! Тата ҫакӑн пек илемлӗ чечексемшӗн! Ҫурхи кунсемпе сире саламласа юрлать паянхи уяв кӗреке хуҫи. Хапӑл тӑвӑр, алӑ ҫупса, тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн кӗтсе илетпӗр! Людмила Степанова! Ҫак залра паян манӑн юратнӑ анне ларать. Вӑл кӑҫал 80 ҫул тултарчӗ, нумаях пулмасть ун юбилейӗ ун патне кайрӑм. Ана та берсех, кӑтартатӑп эп сире. Ӑна валли халӗ юрӑ парне пултӑр. Юрӑ ячӗ вара Аннеҫӗм кӗтет ятлӑ. Сӑмаххисем Валентина Таравалӗн кӗввипе. Аннеҫӗм кӗтет пуль пире, Аннеҫӗм кӗтет пуль пире. Сӑра вӗретет пуль, хуплу пӗҫерет пуль, Тӑрать пуль тухса пӳрт умне, Тӑрать пуль тухса пӳрт умне. Васкасчӗ тухмашкӑн ҫула, Васкасчӗ тухмашкӑн ҫула. Ӗҫе хӑварасчӗ ҫула кӗскетесчӗ, ҫитес. Илесчӗ тӑван ялӑма. Уҫасчӗ яри алӑка, уҫасчӗ яри алӑка, савса ыталасчӗ, ирччен калаҫасчӗ, сиплесчӗ кӑштах ватлӑхна, сиплесчӗ кӑштах ватлӑхна. Ах, вӑхӑт иртет шутласа, пырса кураймастчӗ часах. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, пуҫне вӑрттӑна-вӑрттӑн шӑлса, пуҫне вӑрттӑна-вӑрттӑн шӑлса. Тавтапуҫ акӑ унӑн юратнӑ анне Владимирова Клара Назаровна эпир ӑна юрататпӑр, хисеплетпӗр, чӑнлӑ сакӑрлӑ ҫул тултарчӗ. Нумай, нумай хушшине те выртнӑ тӳссе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Хӑйӗн, хӑйӗн ҫулӗ мӗнлине хумханатӑп-ха питӗ. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче сакӑрвунӑ ҫул виҫӗ пӳрт лартма ӗлкӗрнӗ. Никам та ҫавӑн чухлӗ пӳрт лартаймасть. Виҫӗ пӳрт лартнӑ вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Ҫавӑнпа та эпир ӑна юрататпӑр, тав тӑватпӑр. Алӑ ҫупӑрса Тавтапуҫ сана, анне. Чечеклӗ сана валли. Тавтапуҫ. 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 Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Директор школы Козловского района, село Каранышево. Ҫапла, ҫапла. Там юр юрласа парӑр, пожалуйста, эпир кунта ҫаксен пӗтӗмпе эпир килнӗ. Сирӗн ҫинчен манса кайман, каласа хӑварас-ха тесе шутланӑччӗ. Николай Иванович Чернов алӑ ҫывӑрка вӗсене валли халӗ юрӑ парни пултӑр. Кайран вара сире хӑнана пурне те килетӗп, пирӗн унта торт та пур, тем те пур. Пурне те хӑнана йыхравлатпӑр концерт хыҫҫӑн. Тавтапуҫ сире. Халӗ юрӑ парни вара Куславккасемшӗн. Чернов Николай Иванович коллективне хисеплесе, юратса юрӑ парне. Урӑх юрра кӗтеҫҫӗ. Ночь наступает тихо кругом, а мне все не спится. Лучше я проживу без любви, чем потом страдать и рыдать. Спасибо, тата пуҫ сӑмаххипе кӗпепе Людмила Степановӑн пулчӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ калама юрать. Кусем Сивильскисем, кусем Сивильскисем, семья Антоновых. Паян ҫак юрӑна Ҫӗрпӳрен килнӗ куракансем пӗчӗк парне парасшӑн. Пурте саламларӗҫ, канашсем те, куславккасем те, но пирӗнтен пӗр пӗчӗк парне. Ку пӗчӗккӗ мар-ха кунта питӗ пысӑкка кӑтартмастӑп никама та. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Эпӗ Эндрия ял пуҫлӑхӗ пулнӑ май ҫавӑн пекех салам сӑмахӗсем сире каласшӑн. Паян ҫакӑнта чул хулана тухса килес умӗн ял-йыш мана каласа ячӗ. Анчах та эпӗ сире хыттӑн чуп тумасассӑн мана паян каялла кӗртмест пулӗ. Ял халӑхӗ мар пуль-ха, хӑвӑн чуп тӑвас килнӗ пуль-ха. Ҫавӑн пекех сире пысӑк салам каласа ячӗҫ. Яланах эсир хитре, ҫамрӑк пулӑр, сывлӑх яланах ҫумра пултӑр сирӗн. Хитре те илемлӗ сасӑ янӑраса тӑтӑр, уҫӑ пултӑр вӑл. Саша, юрӑ, яланах эпир сирӗн юрӑ-ташӑпа савӑнса тӑратпӑр. Ҫывӑхри ҫыннӑмӑрсем яланах сирӗнпе кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Ҫакӑнта тухнӑ май тата каласа парасшӑн. Пирӗн Энтрияль кӑҫал 370 ҫул тултарать. Ҫуллахи вӑхӑтсенче эпир ҫак уява ирттересшӗн. Ҫавӑнпа та ял-йыш ыйтнипе эпир сире ҫак уява чӗнесшӗн. Тавтапуҫ сире, эсир пулнишӗн. Эпир сирӗнпе кӑмӑллӑ. Аха, тепре чуп тума та юрать. Тепре, тепре, тепре. Тавтапуҫ пире хисепленӗшӗн, хисеплесе чӗннишӗн, пире хисеплесе чӗнсессӗн эпир яланах таҫта та ҫитме хатӗр. Таҫта та ҫитме пултаратпӑр та, ҫавӑнпа та ҫитетпӗр. Людмила саламлама канашсем кӑна мар, Сӗнтӗрвӑррисем кӑна мар, Ҫӗрпӳсем кӑна мар, тата ыттисем те уйрӑмах Етӗрнерен те килсе ҫитнӗ. Алӑ ҫупӑр! Етӗрне саламӗ илсе килчӗ Валентина Кузнецова! Салам, тӑванӑмӑрсем! Хӗрсем, иртсе кайрӑм ялпа сире! Сире те пултӑр! Лартӑм карта умӗнче. Нумайччен, нумайччен, нумайччен аса илтӗм сан ҫинчен. Нумайччен, нумайччен, нумайччен ма тухмастӑн чӗререн. Нумайччен, нумайччен, нумайччен тен эс манна ман ҫинчен. Нумайччен, нумайччен, нумайччен санпа тӗл пулас тесе шӑпан сукмакпа утатӑп, сана ҫеҫ юратнине чӗчӗсемпе канашлатӑп, эсӗ аякра чухне тенӗ аса илӗп сан ҫинчен, аса ил, аса ил. Ман кунта ларать кунта. Халӗ Люда ҫинчен пӗр-ик сӑмах каласа парасшӑн. Унӑн ҫуралнӑ кунӗ март пуҫламӑшӗнче пулчӗ ӗнтӗ. Ӑна сывлӑх, телей, юрату пултӑр. Вӑхӑтра тен йӗркеллӗ саламлаймарӑм та пулӗ, но паян ҫак илемлӗ сцена ҫинчен ӑна ирӗк пар, ӑна кӑштах саламласа илме. Ҫемьере килӗшӳ пултӑр унӑн, мӑшӑрӗпе юратса пурӑнмалла пултӑр, сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр. Ҫакӑн пек чӑваш халӑхне савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Таса сывлӑхпа пурӑнӑр эсир те. Турӑпа ҫӳресчӗ яланах, Тур пулӑшса пытӑр. Унӑн мӑшӑрӗ ячӗпе, унӑн мӑшӑрӗ ячӗпе ҫак юрра парнелетӗп Люда валли. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ. Санпа паллашнӑ ӑнсӑртран, Чуна ҫӳлет-ҫке ятулсан. Мухтав Турра паян эс ман, Ҫуралнӑ кун-ҫке сан паян. Эс ҫамрӑк кӑмӑллӑ хитре, Малашлӑх пултӑрччӗ илемлӗ, Кулӑп ан кайтӑр сӑн-питрен, Эс ҫумра чух ҫемье телейлӗ. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, Ах, мӗн тери таса ун чунӗ, Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, Мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сару хӗвел пек йӑлтӑр кулӑ, Телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Кӗрекере тӑванусем, ҫумраса ҫывӑх тусусем, чупса ҫӳреҫҫӗ ачусем, юратура ҫуралнисем. Тен кӳрентернӗ пулсана, тем те пулать ҫак пурнӑҫра, пӗрре хавхаланӑ мӑшӑра, тем улӑштарма никама. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, ах, мӗн тери таса ун чунӗ, санпа пуласчӗ ӗмӗрне. Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне, ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ. Мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сару хӗвел пек йӑлтӑр кулӑ, телейлӗ пулма савнӑ ҫыннӑм. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, ах, мӗн тери таса ун чунӗ, санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сару хӗвел пек йӑлтӑр кулӑ, телейлӗ пулма савнӑ ҫыннӑм. Телейлӗ пулӑр тӑватӑпӑр Мӑшӑрсемпе юратса пурӑнатӑр. Ҫапла пултӑр. Валентина Кузнецова. Валентина Кузнецова пулчӗ, эсӗр мана алӑ ҫупатӑр. Ну, тӑванӑмӑрсем, чӑннипе те питӗ кӑмӑллӑ ӑшӑ уяв паян иртсе пырать. Ҫавӑнпа та сире тепӗр ҫурхи ташӑ парне пултӑр. Ташлаканӗ Зарина ташӑ ушкӑн ертӳҫи Зарина Арсентьева. Зарина Арсентьева! Формательно. Зарина Арсентьева! Браво! Йӗркеллӗхи? Он трак хыҫҫӑн веҫех каять. Сцена ҫине тухакан юрӑҫ нумай пулмасть хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ, пӗчӗк юбилейне 35 ҫул кӑна тултарчӗ. Эсир унӑн уявӗнче пулнӑ, ҫавӑнпа та пӗлетӗр, ҫапла-и? Алексей Московский! Добрый вечер, Шупашкар. Ҫуркунне тӗл пулнӑ эп сана пурте пӗрле. Асил Иванович Тавар, Шупашкара. Мӗнле кӑмӑлсем настроенисем мӗнле? Мӗнле кӑмӑлсем? Кӑмӑлсам таштармалла, юрячӗ арӑм юнашар пулса. Поехали. Говорят, ташлан пойдутся. Калаш кундай. Эй, Ярова! Мӑшӑра ҫеҫ пикерен, суйласа ҫӗрекенсен, чаплӑ кӗрлекенсен, эпӗ ҫавӑртӑм ҫемье, пӗр юрра шӑрантарса, кун каҫатпӑр арӑмпа, алла-аллӑн тытӑнса, утӑмлатпӑр пӗр ҫулпа. Пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пурӑсси авланнинчен, арӑм юнашар пулсан, урайне кӗтес тусан, кулленех чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка, уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа хӑвӑлӑмра. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур пулса, ӑмсанать мана хуйта, хупахра лара-лара, эпӗ ывӑнтӑм вара, хӑвӑрт тӑхӑнма мана, ҫук никам та хистемен, таврӑлатӑп шӑпана, ӳпкелелӗ пуринчен, пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пурӑсси авланнинчен, арӑм юнашар пулсан, урайне кӗтес тусан, кулленех чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка, уявсем ҫитсен вара, шӑнтарма кӑмӑлӑмра. Чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка, уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа хӑвӑлӑмра. Миганди мамиганне, хисеплетӗп кашнине, кирлӗ-и сӗнӳ кас-кас, пулӑшма вӗсем хавас, чӑннипех те тек пуян, ытарми тус-тӑванран, вӗсене тавра ялан, пурӑнасчӗ май пулсан. Алексей Московский! Людмила! Саламлатӑр! Саламлатӑр! Ыйтарать тата. Людмилӑна чӗнет те тарать. Милая, мила. Ну, мӗнех вара, эп халь паян ҫакӑнта килнӗ хӑнасене ман кунта Етӗрнерен те пур. Людмила вӗсем балкон уйрӑмах тӑвӑлла усӑ курса салам ҫапла вӗт-ха. Телей сунатпӑр, яланах ҫав чухлӗ ҫын пултӑр, пӗлмен анчах мар ҫапла пӗлмен нумай пулчӗ. Юбилей ячӗпе ҫакӑн пек парне хул хушшине. Хул хушшине пуҫа кӗмӗҫ. Ага. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Хисеплекенсем тавтапуҫ. Мӗн тесе калаҫҫӗ, паян ҫакӑнта залра пирӗн Етӗрнерен те пур. Аса илчӗҫ-ши, аса илмерӗҫ-ши? Бобров Владимир Сергеевич сирӗн коллектива чун-чӗререн саламласа юрӑ парни парнелесшӗн. Пур-и эсир кунта? Тӗрӗс кӑтартать Бобров тӑрса кӑтартӑр-ха, Владимир. Владимир Сергеевич, кӑшшинче. А, ҫавӑнта-и? Вот Бобров Владимир Сергеевич ял хуҫалӑх ертӳҫи вӑл пирӗн Етӗрнере совхоз Выльская. Сире валли юрӑ парни пултӑр. Ну, мӗнех, карӑмӑр. Илтместӗп. Вот ҫапла саламламалла. Пирӗн тӗттӗм каҫ ҫапла. Халӗ те тӗттӗм залра ларатӑр, ама каҫӗ тӗттӗм. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑран хытӑ алӑ ҫупса ташлатпӑр. Эпир санпа паллашнӑ вырӑнта ялан чечек шӑрши кӗтет. Куҫ умӗнче касран тухмастӑн эсӗ халӗ пӗрле ирттернӗ кунсене. Кайран таҫта ҫухалтан ӑна аса илместӗн, паян сана тӗл пултӑм ӑнсӑртран. Каҫ пулсан эсӗ киле, ман чӗрене ҫунтарма. Ҫутӑ уйӑх ҫеҫ пӗччен, эс сана юратнине пӗлет. Ах, мӗн-ма, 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 ман куҫран юрать куҫҫуль. Ҫав-ҫавах та шутламастӑп эп, макӑр-макӑр саншӑн ҫеҫ ирччен. Сӗтел ҫинче кирӗсене шаккать, ун иртнине хасилтерет. Ҫак тӗттӗм каҫ чӗнет-ҫке хирӗҫсе сисетӗп, каллех чӗнетӗн эс мана. Курӑлтава мана та, сан ытамна васкатӑп, пӗр саншӑн ҫеҫ ҫунатӑп яланах. Каҫ пулсан эсӗ килен, ман чӗрене ҫунтарма. Ҫутӑ уйӑх ҫеҫ пӗччен, эп сана юратнине пӗлет. Ах, мӗн-ма, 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 ман куҫран юхать куҫҫуль. Ҫав-ҫавах та шутламастӑп эп, Макӑр-макӑр саншӑн ҫеҫ ирччен. Каҫ пулсан эсӗ киле, ман чӗрене ҫунтарма. Ҫутӑ уйӑх ҫеҫ пӗччен, эп сана юратнине пӗлет. Ах, мӗн-ма, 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 ман куҫран юхать куҫҫуль. Ҫав-ҫавах та шутламастӑп эп, макӑр-макӑр саншӑн ҫеҫ ирччен. Тавтапуҫ. Сӑмахне каламасть, саламлать кӑна. Алӑ ҫупӑр-ха хытӑрах. Владимир Сергеевич. Тавтапуҫ. Кунта пирӗн паян пурне те аса илсе юлам-ха. Отдел финстрой, Куславккаран, Крамышевӑран, Ҫӗрпӳрен, Ҫӗрпӳрен Сирискинчен хӑйӗнчен мӑн ҫутсем пур-и Ҫӗрпӳрен? Алӑ ҫупӑр-ха, мӑн ҫутсем сире тав. Энтрияльсем, маттур, канашсем, кӑшнаруйсем, кӑшнаруйсем. Сире мана аса илтерӗр. Камсем терӗҫ? Куславккасем, Канашсем! Ах, Шупашкарсене манса кайнӑ. Шупашкарсем, Ҫӗнӗ Шупашкарсем, Канашсем. Пурне те чун-чӗререн саламласа хисеплесе юрӑ парне пултӑр сире валли. Пурне те валли те. Кама та кама аса илмесӗр хӑвартӑм пулсассӑн, манса кайнӑ пулсассӑн мана каҫарӑр тархасшӑн. Ну мӗнех, сире валли пурне валли те юрӑ парне. Тӳпере мӗн чухлӗ ҫӑлтӑр, ҫуттисем тӗксӗммисем. Тӳпере мӗн чухлӗ ҫӑлтӑр, ҫуттисем тӗксӗммисем. Ялкӑшса хирӗҫ те ялтӑр, Патсенеҫҫӗ хӑшӗсем. Ялкӑшса хирӗҫ те ялтӑр, Патсенеҫҫӗ хӑшӗсем. Тулли уйӑх кӗмӗл кӑшӑл, Ҫупӑрлать чӗлхи ҫӗре. Тулли уйӑх кӗмӗл кӑшӑл, Ҫупӑрлать чӗлхи ҫӗре. Унта мӗнче ҫӗн мӑшӑр, илӗртӳллӗ те хитре. Унта мӗнче ҫӗн мӑшӑр, илӗртӳллӗ те хитре. Калаҫать пашӑл-пашӑл, лӑпкаса ҫеҫ кӑтрине. Калаҫать пашӑл-пашӑл, лӑпкаса ҫеҫ кӑтрине. Сӑмах пачӗҫ ӑшшӑн-ӑшшӑн, хӗрпе каччӑ пӗр-пӗрне. Сӑмах пачӗҫ ӑшшӑн-ӑшшӑн, хӗрпе каччӑ пӗр-пӗрне. Кӑмӑла килекен пуҫтар, пурӑнӑр ялан тату. Кӑмӑла килекен пуҫтар, пурӑнӑр ялан тату. Ҫунтарайчӗ ҫунтаруҫҫӑ, чечекрен юрату. Ҫунтарайчӗ ҫунтаруҫҫӑ, чечекрен юрату. Ҫунтарайчӗ ҫунтаруҫҫӑ, чечекрен юрату. Чечекрен юрату. Чечеклентӗр юрату, чечеклентӗр юрату. Тавтапуҫ, тавтапуҫ тепӗр хут пурне те, Шупашкарсене, манса кайнисене. Алӑ ҫупӑр. Тавтапуҫ халӗ микрофона Ленина. Юлташсем, сире паянхи уяв концерчӗ килӗшрӗ-и? Кама килӗшрӗ, алӑсене ҫӳлерех ҫӗклесе тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Сире паян хӑнана чӗнекенӗ, илемлӗ юрӑсем парнелекенӗ, уяв каҫӗн хуҫи Людмила Степанова! Сире ҫавӑн пекех питӗ кӑна юрататӑп. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паянхи тӗлпулу нумайлӑха асра юласса эпир шанатпӑр. Ҫак сцена ҫинчен янракан мӗнпур илемлӗ юрӑ паян сирӗншӗн янрарӗ. Ҫак тӗлпулу нумайлӑха асра юласса эпир шанса тӑратпӑр. Тепре тӗл пуличчен!